وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар до, АллахӀан дуьхьа а, цуьнан пайхамаран дуьхьа а, صلى الله عليه وسلم, цхьа хӀума дан мегар дуй? И ширк хуьлий? Мегар дац АллахӀан дуьхьа бен хӀума дан. АллахӀан дуьхьа а, цуьнан пайхамаран дуьхьа а алар иза ширк хир ду, Дала и гечдийр дац, тӀаккха АллахӀан тӀе кхин цхьаъ ветташ хуьлу хьо. Дала пайхамарш бахкийтина бу шен дош дӀакхайкхо, амма церан дуьхьа хӀума леладан бахкийтина бац. Дала хӀума шен дуьхьа бен дан магош дац. Дала ма-аллара: «قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين». Ахьа ала, хьайн Дала хьуна тӀедиллина цӀена лела а, бакъ волуш лела а, иштта шайн яхьаш ерзайи аша АллахӀан маьждигашна тӀе, иштта кхайкха а кхайкха аша цуьнга доггах. Дала иштта: «دعوا الله مخلصين له الدين». Цара кхайкхира АллахӀегара доггах боху. «فادعوا الله مخلصين له الدين». Иштта шена Ӏибадат дойла аша, шега кхайкха кхойкхийла аша доггахах шен динех боху Дала. Иштта кхечанхьа боху Дала: «هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين». И дийна верг ву хьуна даиманна цӀа а леш воцуша, цундела шега кхойкхийла доггах боху Дала. Иштта Дала кхечанхьа боху: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Царна дан ма дацара дина омра, цхьаъ волчу АллахӀна Ӏибадат денний бен доггах, нийса цунна, цуьнан динехь а. Цундела Дала Ӏибадатан биллина болу бехкам шиъ бу, шен дуьхьий, ша бохучу кепарий. Амма нагахь санна шеца кхин цхьаъ юкъе ветташ валахьа, иза цо лору ширк Дала. Цундела АллахӀан дуьхьий бен ала мегар дац, АллахӀан дуьхьа а, пайхамаран дуьхьа а алар иза ширк хир ду, والله أعلم. ХӀунда аьлча АллахӀан дуьхьий бен хӀума хила йиш йолуш вац. АллахӀа луш ю ял, АллахӀа луш ду къа, АллахӀа деш ду хӀума къобал, я АллахӀа дӀатоттуш ду хӀума. АллахӀ вохуьйтуш ву ялсамане, я АллахӀ вохуьйтуш ву жоьжахате. И шадолу хӀума Дала шен кара делла, цхьаьллиг цхьаьнга ца делла. ТӀаккха нийса цуьнга бен, цунна дуьхьий бен хила йиш йолуш дац цхьа а хӀума. والله أعلم.